Здравствуйте всем нашим друзьям. Индинда а так мен мен сахалыы хаҥарабын, оннотон бу Ефимы ардылыахмарым, красавчик. Төрөөбүт күнэ бүгүн, онон бу доҕотторо миэхэ сибээскэ тахсаннар, баҕалыстаҕар диэн дуйан кини эмиэ бу охсуулар өйөн көрөр, уол Сунтаар уола эмиэ бэккэ охсуһар диэххэ наада, онон бу Ефими олох наһаа үчүгэй ардылыыбын. Когда Хабиб эҕэрдэлиэ мин эмиэ эҕэрдэлиим, мин Ефимдин Лаврукаттан билсэбит иккиэн миэхэ ырыаларын иһин ыытааччы, мин киниэхэ улахан олох пропер диэн биискэбин ыытааччым, онньоотум кини чөл олоҕу ойон тутуһар, олох киирбит тахсыбыт уол маладьыас, дьоҥҥо олох пример буолар, биһи бары кинини наһаа убаастыыбыт, бу доҕотторо наһаа таптыыллар, уонна бу төрөөбүт күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, ону бэйэм аппыттан просто олох эҕэрдэбин тиэрдэбин, оннуттан баҕар саха эрэриин тиийдэхпинэ эйиэхэ ыалдьыттыы бараат диэҕим. Арба, бүгүн Сунтаар чулуу уола төрөөбүт күнэ. Билин дьиим бээтин эҕэрдэн этиэ. Эфим братан, төрөөбүт күҥҥүнэн. Бу курдук өрүү бэһиэлэй буол, чэгиэн буол, оннуттан үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри Ефим. Аютча, наһаа баа буолду. Ефим эйигин бу табаарыстарын наһаа күүскэ таптыыллар. Оны та өрүү миэхэ этэллэр, эйигин кэпсииллэр. Сүбатыгыллыын иин, арба, ырыларгын иин истибитим. Ол олох төбөбөр бар. Оннуттан бу төрөөбүт күҥҥүнэн наһаа күүскэ эҕэрдэлиибит. Олох кэлин манна Америкаҕа. Ханан билиэтин ылыахпын сөп наада онон Ефим эйигин аҕынным. Hi, Ефим, my name is Justin Bieber, Захар диэн. Манна улааны шыбаты Сунтаага гастролуйун барахха Ефим. Бу маны этагылы телевизор көрөххө МВК канал барта бар. Оннотон дара шыбатайыны дип. Онто бу маны көрдөххө. Манна булан олороҕун, онно Инстаграм диэн, WhatsApp диэн олох барытын кэпсэтэҕин. Оннуттан масин киллэрэрин ато кэпим көрөн бес. Манна бу шиба оһох бар, электроннай халаас. Ону бу товарыспын наһаа сүрдүк аҕардылыах баарым, кырдьык товарыстарым курдук өрүү бары бииргэ тутуһар буолун диэн.